Si bien Inglaterra no es considerado el país más triste del mundo, hay canciones que, aunque no necesariamente tengan letras tristes, su atmósfera puede volver depresivo y nostálgico a cualquiera. Mientras que un viajero promedio solo aprecia el Big Ben, una que otra estatua, castillos, y ese tipo de cosas, solo unos pocos pueden sentir la atmósfera gris pero interesante de Inglaterra, sus pueblos y ciudades, junto con la frialdad de sus pobladores, bajas temperaturas y algunos problemas sociales, seguramente han servido de inspiración para componer las canciones más melancólicas. La historia inglesa, junto con la literatura inglesa, también deben haber inspirado a la industria musical. Hay muchos episodios oscuros en la literatura y la historia inglesa que podrían asustar a cualquiera, desde monstruos repugnantes hasta villanos espeluznantes como Heathcliff de Cumbres Borrascosas, el conde Drácula de Bram Stoker. La literatura inglesa debe haber estado en la cabeza de los músicos ingleses antes de componer una canción. Sin embargo, muchas veces son las propias experiencias de estos músicos o probablemente compositores las que sirven de inspiración para hacer grandes canciones. En esta lista no encontrarás ninguna canción que los medios vendan como canción triste, sino que estas provienen desde un punto de vista personal que me gustaría compartir. Sin más preámbulos, quédate conmigo y conoce cuáles son las canciones más tristes de Inglaterra. Advertencia, si estás triste mejor no las escuches. Podrías entrar en un estado extremo de introspección y ensimismamiento, que a largo plazo también podría... Nada, es broma. Si estás aquí es porque así como yo sientes un placer peculiar al escuchar canciones tristes y depresivas. Ahora sí, comencemos. Número 1. Dreamer Deceiver, Judas Priest, 1976. Cuando te mencionan a Judas Priest, seguro se te viene a la cabeza dureza y velocidad. Sin embargo, pocos oyentes pueden mencionar esta power ballad del majestuoso álbum Sad Winds of Destiny, que desde el primer segundo te hace sentir melancólico, gracias a la guitarra de K.K. Downing o la guitarra de Glenn Tipton. No sé quién toca la guitarra en esta canción, para ser honesto. En fin. Dreamer Deceiver está catalogada como una canción de space rock o rock espacial, probablemente por su letra, que cuenta la historia de un personaje místico que lleva al narrador a través del cosmos. El narrador, quien es Rob Halford, invita al oyente a encontrar el rumbo de su vida. La atmósfera creada por la banda, especialmente por el rango vocal completo de Rob Halford, puede hacernos reflexionar sobre un futuro oscuro y dudoso, especialmente en esos tiempos sombríos e inciertos que estamos viviendo. Quizás la mejor manera de liberarse de las preocupaciones sea imaginarse caminando por el cosmos, tal y como lo hace el narrador en esta canción. Pregunta rápida. Cuéntame a quién prefieres en la caja de comentarios. Número 2. Fruit Tree, Nick Drake, 1969. Es cierto que la mayoría de las canciones de Nick Drake son sombrías y profundas, e incluso tú puedes sentir tristeza en la voz de Nick. Mick Jagger, Robert Plant o John Lennon podrían haber sido mucho más populares que Nick Drake en los años 70. Pero eso no quiere decir que Nick fuera menos que estos cantantes. Siempre lo he dicho, que si los introvertidos hubieran tenido más suerte en la industria, la calidad de la música en general sería mucho mejor que la que tenemos hoy en día. Bueno, es mi humilde opinión, por supuesto. Fruit Tree habla de la fama y de cómo ésta destruye la vida de cualquier persona. Solo escucha la viola tocada por el miembro de The Velvet Underground, John Cale, y seguramente entrarás en tu interior y encontrarás los recuerdos más oscuros. El riff definitivamente suena triste y te coloca en una atmósfera fúnebre, como si estuvieras en un valle remoto de Inglaterra. Fruit Tree es parte del álbum debut de Nick Drake, Five Lives Left, lanzado en 1969, 5 años antes de su triste muerte. Se cree que este increíble y talentoso cantante se quitó la vida en 1974, cuando solo tenía 27 años. Pero sin duda, el artista folclórico The Tom Wolfing Adam dejó un gran legado que definitivamente permanecerá para siempre.
Número 3. Solitude, Ojos, 1970. Probablemente no hayas escuchado esta canción antes, e incluso a esta banda. Ojos era una banda contemporánea con Black Sabbath y Deep Purple, y sonaban bastante similares a estos. Sin embargo, esta banda tenía una canción que probablemente nunca hayas escuchado, que a diferencia de la dureza de una canción promedio del heavy metal, suena bastante sensible y débil. Solitude comienza con una atmósfera fúnebre de órganos y la voz sufrida del vocalista principal, Ashley Holt, quien es el narrador de la historia. Solitude cuenta la historia de un hombre triste y solitario que se queja de la crueldad de la raza humana. El narrador literalmente te dice lo cruel y perversas que pueden ser las personas. La canción evoluciona y se vuelve cada vez más dramática, como si fuera una fuga o sinfonía bastante emotiva, obteniendo la etiqueta de rock progresivo. Los solos de guitarra, interpretados por Jeff Beck, hacen que la canción sea aún más dramática y profunda, por lo que seguramente no la tocarías en un matrimonio o en una fiesta. En cuanto a la letra de esta canción, dejaré que tú mismo la analices y juzgues. Parece que el narrador se quejara de la vida y de la soledad que tiene que afrontar. Las voces del coro te harán llorar. Hey, ¿sigues aquí conmigo? Bien, apóyame dando like y compartiendo este trabajo. Y por supuesto, con un suscribir. Vamos, que no te cuesta nada. Número 4. Catch the Rainbow, 1976. Según el mismísimo Ronnie James Dio, Catch the Rainbow gira en torno a una atmósfera medieval. El narrador cuenta la historia de un romance imposible. Se trata de un pobre mozo de cuadra, quien tiene un romance con una rica dama de la corte. A través de la letra romántica y poética de la canción, el narrador describe lo hermoso que es este romance. Sin embargo, desde el estribillo de la canción, el narrador se refiere a la historia como un pasado, mencionando que iban a atrapar el arco iris, lo que simbólicamente nos dice que la relación no perduró y ambos siguieron viviendo sus vidas de manera separada. El riff lloroso de Ritchie Blackmore es la parte más emotiva y triste de la canción, llevándote a un sentimiento lúgubre que parece no tener fin y haciendo que esta canción parezca eterna. Pregunta rápida. Cuéntame a quién prefieres en la caja de comentarios. Número 5. Sign of the Times, Harry Styles, 2017. La mayoría de ustedes se sorprenderán al ver una canción de un ex One Direction aquí. Sin embargo, esta lista no pretende discriminar a ningún artista por su tipo de público. Sign of the Times comienza con una progresión de piano bastante emotiva, que acompaña el profundo manifiesto de Harry Styles. Con tantos desastres, menos moral y cada vez más odio en el mundo entero, el mensaje de la canción probablemente se refiere a un apocalipsis próximo e inevitable, que la mayoría de nosotros deseamos, consciente o inconscientemente. Deseamos que este Armagedón llegue lo antes posible y acabe con todos estos problemas que nos siguen aquejando. Algunas personas se están cansando de que sean las mismas malas noticias las que invadan los medios de comunicación, pero no solo los medios de comunicación, sino los alrededores de su propia vida. Y es así como anhelan correr a una supuesta tierra prometida. El video de Sign of the Times fue filmado en la zona solitaria y vacía de Skye, en Escocia, simbolizando un lugar al que todos quisiéramos llegar, después de alejarnos de la mortífera y espantosa realidad. No podemos escapar de la realidad, pero sí podemos aprender a soportarla y dar lo mejor de nosotros. Número 6. New Dawn Fades, Joy Division, 1979. No hace falta saber inglés para entender esta canción. La oscura y fatal voz de Ian Curtis por sí sola puede producirnos un sentimiento único. La guitarra ascendente de Bernard Sumner te lleva a un día en el que todas tus frustraciones vuelven a cobrar vida. El narrador
quien es el mismo Ian Curtis, nos regala un discurso doloroso y confuso, orientado a sí mismo. Lamentablemente, el joven líder de Joy Division murió a causa de los malvados enemigos con los que luchaba, los mismos que mencionó en todo el álbum Unknown Pleasures, o Placeres Ocultos, en español. Y probablemente nadie, ni siquiera su propio público, le prestó la debida atención. Incluso el mismo Ian advirtió a su audiencia sobre las luchas internas que él vivía. Todo esto al final del primer verso de New Dawn Fades. Lamentablemente esos mismos enemigos, esas mismas luchas, acabaron con su vida cuando solo tenía 23 años. Número 7. Holding Back the Years, Simply Red, 1985. Mick Hucknall escribió esta canción cuando solo contaba con 17 años. Según el mismo Mick, la inspiración para esta canción surgió después de que su madre se fuera de casa, cuando él solo era un niño, como se ilustra en el video de Holding Back the Years. Muchas veces, cuando hay una ruptura en la familia, son los hijos los que más sufren, y la falta de un padre o una madre terminan ocasionando muchos problemas sociales, lo que podemos ver no solo en Inglaterra, sino también en el resto del mundo. Afortunadamente, Mick supo utilizar bastante bien este desamor o falta de afecto en esta dramática canción. Holding Back the Years se rodó en la gótica y melancólica ciudad de Whitby, en el norte de Yorkshire, la misma localización de Drácula de Bram Stoker. Sin duda alguna, Whitby es el lugar más adecuado para ilustrar un pasado tan triste. Número 8. Shine On You Crazy Diamond, Pink Floyd, 1975. Bueno, estuve a punto de elegir I Wish You Were Here antes que Shine On You Crazy Diamond. Sin embargo, finalmente me quedé con este último, y explicaré el motivo. La salida de Syd Barrett de Pink Floyd en 1968 fue algo que ninguno de los integrantes hubiera deseado. Syd fue un miembro crucial de la banda, quien ofreció su voz expresiva y psicodélica. Sin embargo, algunos problemas personales afectaron su desempeño en la banda, recayendo en su despedida y la llegada de David Gilmour. Shine On You Crazy Diamond es incluso más dramática que I Wish You Were Here. La atmósfera emocional del auténtico rock progresivo hace que la canción parezca no tener fin. Y esta fue la manera de mostrar el intenso amor y la nostalgia por la ausencia de Syd Barrett. Coloco esta canción aquí porque probablemente ilustra la culpa que sentimos al eliminar a personas de nuestras vidas. No porque realmente queramos eliminarlas, sino porque se nos han acabado los métodos para lidiar con estas personas. Los demás integrantes de la banda probablemente se sintieron así al ver a Syd Barrett, abandonado y mentalmente enfermo, quien solo tenía 31 años, en el momento en que se lanzó Shine On You Crazy Diamond. Y bien, ¿sigues pensando que I Wish You Were Here es más dramática que Shine On You Crazy Diamond? Por favor, si todo el álbum estuvo dedicado a Syd Barrett y lo sabes. Pregunta rápida. Cuéntame en la caja de comentarios. Número 9. Epitaph, King Crimson, 1969. Imagínate no haber dormido en muchas noches, después de pasar por malos momentos en tu vida, y escuchar de repente esta canción. Epitaph es probablemente la canción más triste y dramática de King Crimson. La voz de Greg Lake es dramática por sí sola, y la batería de Michael Giles te transporta a una atmósfera de incertidumbre que se vuelve aún más dramática con el uso del mellotron, un instrumento que hace que las canciones suenen orquestales y sinfónicas. Epitafio señala pasajes bíblicos del libro Eclesiastés, los cuales hablan del peligro de tener mucho conocimiento. A esto se hace referencia en la línea: el conocimiento es un amigo mortal. Knowledge is a deadly friend.
Epitafio habla del miedo que la mayoría de nosotros sentimos por el futuro. Hay demasiada información por todas partes, todo es malas noticias y parece que todos temen al futuro, lo que nos lleva a entrar en ansiedad y crisis, y que probablemente nos llevó al egoísmo y la desconfianza hacia nuestros semejantes. Epitaph es una canción que encaja bastante bien en la magia y el subjetivismo extremo del álbum debut de la banda, In the Cold of King Crimson. La portada de este álbum por sí sola podría evocar miedo en alguien que nunca antes haya oído hablar de King Crimson. Número 10. Bones, Radiohead, 1995. Probablemente te haya sorprendido no haber visto alguna canción de Radiohead aquí. Bueno, te equivocaste si creíste que me había olvidado de esta banda de Oxfordshire. The Bends es un álbum que recibió la etiqueta de Britpop y puso a la banda en la misma posición que Blur y Oasis. Sin embargo, el álbum posee un concepto más emotivo y dramático, estando más orientado a las condiciones mentales y a la frustración. Y el tema Bones es un buen ejemplo de ello. Literalmente Bones cuenta la historia de un hombre lisiado o discapacitado que sufre de intensos ataques de dolor y tiene que contrarrestarlos con medicamentos y demás. Bien, ahora, desde una interpretación mucho más profunda, Bones ilustra la vida de un hombre muy depresivo que lucha por tener una vida normal. Este personaje ficticio habla a través de la dura voz de Thom Yorke para ser entendido o comprendido, diciéndonos que tenemos que sentirlo en nuestros propios huesos para comprender a las personas que sufren de depresión. Lo que me hace poner esta canción aquí es su letra explícita sobre esta condición llamada depresión, incluso nombrando el propio medicamento para tratar esta enfermedad. La depresión es algo que todos deberíamos comprender, independientemente de quién la padezca. Bonus, Nights in White Satin, The Moody Blues, 1967. El álbum de The Moody Blues, Days of Future Past, es considerado un pionero del conceptualismo extremo dentro de la música, abriendo las puertas al rock progresivo a finales de los años 60. El narrador, que es Justin Highwood, habla de su amor no correspondido. Aunque un amor no correspondido puede ser un tema cliché en estas canciones tristes, no es solo la letra de la canción la que trae aquella esencia de tristeza, sino la atmósfera creada por el dramático Mellotron y el clavicémbalo barroco. No podría cerrar esta lista sin mencionar esta gran y notoria banda de Birmingham. Pregunta rápida. Cuéntame en la caja de comentarios. Y bien, ¿te pusiste triste? Cuéntame lo que piensas sobre esta lista. ¿Estás de acuerdo? ¿Quitarías alguna canción? ¿Agregarías otra? Déjame saberlo en la caja de comentarios. Gracias por haberte quedado conmigo hasta aquí y espero que realmente hayas disfrutado de este video. ¿Me ayudarías a suscribirte a este canal? Vamos, que no cuesta nada. Cuídate mucho, nos vemos.